Kemudian selanjutnya pelajaran bak manok adalah sakha. Peue teuma arti sakha? Dermawan. Manok teungku kok brat dermawan. Beudôh saboh manok agam iwét-wét lam lampôh u. Meurumpok saboh tumpôk ék leumo ubé raya ban lheueh keunong ujeuen. Beudôh manok agam nyan ijak ju bak ék leumo nyan ibuka ju toko, kreuh, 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 ibuka. Lheueh nyan ikatot dua goe, tet, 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 ihôi manok laén. Watée trok manok laén bak ék leumo nyan, ibeudôh jih ijak ho laén. Ijok nyan keu manok inong, ijok nyan keu cewek, dermawan. Itanyoe juga beulagée nyan. Na aneuk yatim lagée bunoe, peugét santunan beurôh tanyoe bak jok péng keu aneuk yatim. Na santunan keu aneuk yatim jok ija krông beurôh tanyoe teungku, beudermawan. Na masjid lam gampông geutanyoe nyang teungoh membutuhkan pembangunan beurôh geutanyoe bak jok. Na ureuëng gasien lam gampông nyang membutuhkan bantuan beurôh geutanyoe, beudermawan. Nyoe adalah sifeuet nyang na bak manok. Kemudian nyang keupeuet, sifeuet nyang tanyoe cok bak manok teungku, yaitu ghirah. Ayam itu cemburu. Manok agam ijak ngon manok inong cewek. Nyan meunyoe trok manok agam laén beureutéh ma ilét. Cemburu. Meunan cit geutanyoe, nyoe kon bak masalah peurumoh. Keutika na ureuëng jak peukaco agama geutanyoe teungku. Keutika na ureuëng jak reuloh agama geutanyoe. Keutika na ureuëng jak hina-hina agama geutanyoe, geutanyoe beupalak teuh beutatem lét awaknyan. Nyoe adalah makna cemburu nyang geutanyoe cok bak manok. Meunyoe awak kafé, awaknyan ipajoh bui, makhluk nyang hana cemburu keu bui. Cewek padahai. Watée trok agam laén, ijok cewek nyang keudeh. Hana cemburu. Nyoe adalah ureuëng kafé. Tanyoe Islam beuna sifeuet manok, yaitu ghirah, yaitu sifat cemburu. Padum boh kami? Hah? Peuet. Nyang keuterakhir, nyang keulimong, sifeuet nyang jeuet tacok bak manok, kasiratul jima'. Ayam itu banyak anaknya. Kalon manok mé. Ka hana jak keumarom manok dua-dua aneuk-aneuk hana kan? Rugoe, rugoe watée. Padum paleng kureueng? 11, 12, 15, kadang sitrok 20 sigoe keumarom. Itanyoe umu 80, aneuk syoh saboh. Beule aneuk, beule sinyak, nyoe adalah peulajaran nyang geutanyoe cok bak manok. Sehingga watée tapeucicap aneuk geutanyoe ngon até manok, tapeucicap aneuk geutanyoe ngon manok, nyoe tanda jih putra, ayam itu banyak pelajaran yang dapat diambil oleh manusia. Kembali kepada dasar, manok meunyoe yum 50 ribée, bloe ju meupeuet boh, yaitu sie untuk khanduri maulid. Karena peugét acara khanduri mulud, peugét dakwah, nyoe adalah salah saboh cara tanyoe cinta terhadap Rasulullah. Rasulullah, Nabi geutanyoe watée lahé teungku meutuwah, nyang pertama mukjizatnya dalam kondisi meusujud kepada Allah, meucinggok ulée bacut dan iteubiet bak babah Nabi, "Ummati, ummati, ummati, umat lôn, umat lôn, umat lôn." Nyoe nyang pertama. Nyang keudua, Rasulullah watée geukandong lé mak geuh mi. Watée mak geuh, soe nan roh mak Nabi? Aminah, bukon nan tutoe lé. Watée Aminah mumé terhadap Rasulullah, Aminah hana meurasa hék, hana meurasa sakét lam keuieng, hana sakét lam rhueng, hana hawa nyoe, hana hawa jéh. Kon lagée tanyoe mi, sibuleuen ka sakét boh beutéh teuh. 2 buleuen ka sakét boh punggong, 3 buleuen sakét lam pruet, sakét lam dada, sabe sakét. Jula-jula malam, ayah, pu, hawa ku geulupak u groh. Heh, nyan macam hawa teuh. Ayah, pu, boh meuria teuh puplik na inoe hat. Poh 3. Nyang kheun lom geureuntak ayah, nyoe meunyoe hana aneuk mita singoh sinyak meurôh-rôh i babah. Taok neupeugah haba. Na nyan, ilôn han kupatéh. Tapi mak Rasulullah, ketika geumengandong terhadap Rasulullah, Nabi geutanyoe hana meurasa hék dan hana hawa geumeuteupeu. Nyoe adalah mukjizat nyang keudua. Kemudian nyang keulhée teungku, Rasulullah watée lahé hana mubalot ngon darah mubacut. Rasulullah mi watée lahé mubacut hana mubalot deungon darah. Itanyoe, u kudok ti ék kah? U kudok ti ék darah. Mubalot lagée meulangu-langu lam tika nyan ngon peue nan, ie keutuban, kutu'oh peugah kana mé. Ngon ie keutuban. Tapi Rasulullah putéh gleh meusineuk, hana meutitép darah bak tuboh watée lahé. Itu adalah mukjizatnya. Kemudian nyang keupeuet, Rasulullah watée lahé Teungku ka lheueh khitan, ka lheueh sunat. Sehingga keumaluan Rasulullah hana dikalon oleh ureuëng laén. Hana ikalon lé dokto, hana ikalon lé bidan, hana ikalon lé perawat. Jangankan dokto, bidan dan perawat, istrinya sendiri Aisyah yang sangat dicintai tidak pernah melihat kemaluan Rasulullah. Sehingga dalam saboh riwayat Aisyah pernah geukheun, "Nahnu la yura." Kami tidak pernah saling melihatkan. Rasulullah hantom pernah geukalon keumaluan lôn, kheun Aisyah. Lôn pula hantom pernah lôn kalon keumaluan Rasulullah. Tanyoe uroe nyoe mé. Watée sunat ka inonton. Watée tuha leubeh lom inonton. Nyoe keujadian lôn peugah. Rumoh sakét saboh watée, rumoh sakét peue nan nyan, Fauziah, rumoh sakét umum. Almarhum ureuëng syik lôn sakét. Ranjang ayah lôn bak binéh bintéh. I sampéng ayah lôn na ureuëng tuha, ka brat ka tuha, sang na umu meu-80. Iba u rumoh sakét lé keuluwarga meutheun ié keu Teungku. Beudôh perawat agam sikrek icok silang lagée punte nyan, ipasoe bak keumaluan geuh. Trok teuk perawat-perawat nyang akper-akper, nyang praktek-praktek nyan ikeulileng bunoe. Ilôn meukeupiah bak watée nyan. Bék na salah, lé ka glah dua, lé ka glah lhée lôn duek i dayah. Lôn kheun bak awaknyan, "Hai, ka jak horot geuh keudeh roh, ka kalon ureuëng tuha malée di keudeh." Di ureuëng tuha nyan pih ka geuklik sakét that bak ipasoe silang, hem, tem tibeng. Iseuôt awaknyan, peue iseuôt? "Hana peue Teungku, kamoe keu iéleumé." Iéleumé bak ureuëng tuha. That siat nonton that ureuëng tuha. Kon han jeuet, tapi bék bak ureuëng agam tacok iéleumé. Tanyoe nyang inong, sabe-sabe inong dideh. Bak ureuëng agam pula ureuëng tuha, bah ureuëng agam mantong. Kembali kepada dasar. Rasulullah watée lahé ka lheueh meukhitan, sehingga kemaluannya tidak pernah dikalon oleh manusia yang lain. Kemudian yang selanjutnya, yang kelima, mukjizat yang terjadi ketika lahir Rasulullah, yang hana terjadi ketika lahir manusia yang lain mi, peuet boh sudut Ka'bah nyang na di Meukah imuthu. Bak watée nyan Abdul Muthalib, nek Nabi, ayah Abdullah, teungoh dalam Ka'bah. Watée imuthu Ka'bah bak watée nyan ubena patong nyang na lam Ka'bah neupeugah oleh Abdul Muthalib, bandum anco binasa, bandum reulée. Teukeujot Abdul Muthalib watée imuthu bak sudut peurtama mi. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Nyan bak sudut peurtama. Gohlom béh geudeungoe bak sudut peurtama, gohlom béh mupat su, ka imuthu bak sudut keudua. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum. Geukalon bak sudut keudua, gohlom mupat iteubiet su, ka imuthu bak sudut keulhée. Qad ja'akum rasulun min anfusikum. Qad ja'akum minallahi nurun huwan nabi. Gohlom béh nyan ka imuthu bak sudut nyang keupeuet. Ya ayyuhan nabi, inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira. Nyoe adalah mukjizat yang terjadi ketika lahé rasul geutanyoe, nabi geutanyoe. Watée lahé geutanyoe putra na su mi. Meukab asée likot rumoh. Imuthu tikoh lam tem breuh, ha? Hai meunurot droe di tanyoe. Tapi watée lahé Rasulullah, watée lahé Nabi geutanyoe Nabi Muhammad, yaitu imuthu Ka'bah ban peuet boh sudut. Padum boh droe kami? Limong. Nyang keunam, mukjizat ketika lahé Rasulullah. Bék lé mantong ék deungoe. Meunyoe han ék neudong ju keunoe mandum teungku tawoe. Bah? Nyang bék neuwoe sidroe-droe. Ilôn woe ramé-ramé kutem woe. Nyang bék woe sidroe-droe. Kami. Nyang keunam, Rasulullah watée ubit geupeususu lé Halimatus Sa'diyah. Halimatus Sa'diyah teungku ureuëng perkampungan Bani Sa'ad. Di mana perkampungan Bani Sa'ad termasuk suku yang mulia bak watée nyan. Ureuëng nyan setiap peukan beurangkat u kota Meukah untuk jak mita aneuëk miet sibagai mita péng tueng upah peususu. Di mana Halimatus Sa'diyah ureuëng gasien, na aneuëk geuh mantong ubit saboh, na unta geuh saboh unta capi, dan gobnyan bak watée nyan na lakoe geuh. Beudôh bak saboh kutika ngon aneuëk dan lakoe beurangkat keudeh u kota Meukah untuk jak mita aneuëk miet untuk peususu. Seudangkan masyarakat-masyarakat nyang laén unta nyang ék unta sehat-sehat. Beudôh beurangkat bandum ureuëng nyan, Halimatus Sa'diyah tinggai i likot ngon unta tuha. Watée trok keudeh u kota Meukah, Halimatus Sa'diyah bak soe nyang geulakée aneuëk miet han ibi. Ikalon ureuëng sang hana meumungkinkan untuk keuseuhatan aneuëk sehingga han ibi. Dan ureuëng nyang laén nyang sehat-sehat, watée geulakée, watée geupeutaba, yaitu aneuëk Aminah, yaitu Nabi geutanyoe, han itueng pakon itanyong yah, soe yah. Watée itanyong yah, geupeugah, "Aneuëk manyak meutuwah nyoe hana lé yah, aneuëk yatim," han itueng takot hana umpat cok upah. Akhirnya ureuëng laén imita aneuëk miet nyang laén ka meurumpok beudôh woe. Halimatus Sa'diyah di nan ka treb meuputa-puta, meuputa-puta hana soe jok aneuëk miet. Sehingga geukalon Aminah teungoh geumat aneuëk miet. Beserta Abdul Muthalib bak watée nyan, geupeutoe Halimatus Sa'diyah, geucok dan geulakée, yaitu Nabi geutanyoe. Sehingga geujok, geucok oleh Halimatus Sa'diyah Nabi geutanyoe, geupuwoe keudeh u gampông. Tiba-tiba, unta nyang sakét nyang capi bunoe, keutika lheueh geucok Nabi geutanyoe mi meutuwah, unta nyan sehat keumbali, sehingga iplueng unta nyan ikoh rambongan nyang ka leupah awai woe. Keumudian watée trok u gampông, watée geupeususu Rasulullah lé Halimatus Sa'diyah, geupeugah lam riwayat Halimatus Sa'diyah nyan hana mom siblah, saboh peundapat. Nyang saboh peundapat teuk mom bandua blaih na, tapi hana ié. Keutika geusok-sok lé Rasulullah bak mom nyang hana nyan, ibeudôh. Nyan ateueh peundapat nyan. Keutika neusok-sok lé Rasulullah bak mom nyang hana ié, iteubiet ié. Leubeh keu Rasulullah seb, keu aneuëk geuh seb, dan keu ureuëng-ureuëng nyang laén pun meunyoe geubi seb. Dan watée Rasulullah ka beusama Halimatus Sa'diyah teungku, ubena kaméng-kaméng Halimatus Sa'diyah, ubena tumbuh-tumbuhan bak watée nyan, yaitu tumbuh seugar, tumbuh subur beureukat keuhadiran Rasulullah. Nyoe adalah mukjizat nyang na bak Rasul geutanyoe. Keumudian nyang teurakhir mi, watée lahé Rasul geutanyoe, syaitan han leupah jiék u langét. Tanyong lé ureuëng, peubuet man syaitan teungku u langét? Syaitan mi na istilah lagée istilah tanyoe, intel. Tanyoe kon na intel teungku. Tugas intel wét-wét, wét-wét lam gampông, ijak lé u beunyeut, itamong lé lorong jih, iteubiet lorong jih, untuk jak mita beurita. Syaitan na intel cit mi. Syaitan nyang intel nyan tiep uroe ék u langét jih. Peubuet u langét untuk jak lom beurita bak para malaikat. Peue treuk geupeugah lé malaikat nyan ilom jih. Kareuna malaikat i langét geumeupeugah-peugah teungku teuhadab taát geutanyoe hamba. Miseue lagée malam nyoe geutanyoe geupeunyot inoe. Deungon tapeugét dakwah, bunoe uroe tapeugét maulid, saat nyoe tapeugét santunan aneuëk yatim. Nyan malaikat i langét geumeupeugah-peugah mi. Akalon hai masyarakat beunyeut, ipeugét santunan aneuëk yatim. Akalon masyarakat beunyeut, ipeugét dakwah. Kalon masyarakat beunyeut, ipeugét zikir. Kalon masyarakat beunyeut, ipeugét maulud. Nyan geumeupeugah-peugah. Maka syaitan ék u langét jak mita beurita bak malaikat sabé. Paih uroe lahé Nabi 12 Rabiul Awal. Meunan iék syaitan nyang intel nyan bam geurhom lé malaikat. Iék bam geurhom, sehingga leupah. Beudôh syaitan nyan iwoe bak bos. Soe bos syaitan mi? Iblih. Trok bak Iblih lapor, "Bos, peue na? Kamoe uroe nyoe ka lheueh meujalankan tugas ék u langét. Tapi hantom beureukat. Beureukat asai meuék tumboh ju keudeh. Nyoe uroe nyoe hana kuteupeue seubab asai kuék meutheun, kuék meutheun, lagée na ureuëng rhom, lagée na nyang geurhom." Sehingga bak watée nyan kheun Iblih, "Meunoe. Aci wét bansigom donya jak kalon peue treuk na keujadian." Beudôh syaitan mi puta dan goh. Sehingga trok u kota Meukah, ban ikalon sidroe nabi, sidroe bayi ban lahé, teungoh geukeulileng oleh para malaikat nyang tumboh cahya bayi nyan keudeh u langét. Beudôh syaitan iwoe, "Bos, hantom beureukat. I kota Meukah sidroe aneuëk miet keulileng lé malaikat peunoh cahya u langét." Bak watée nyan ikrib lé Iblih sigoe kôb raya sumi. Nyoe su lôn, bèk na peugah lôn Iblih enteuk. Ka. Ikrieb bèe raya, ikheun bak watèe nyan, nyoe kheueh ka lahé peumimpin alam, rahmatan lil alamin. Sehingga uroe lahé Nabi, syaitan han leupah jiék u langét. Syaitan teupeue aneuk, meh? Teupeue aneuk syaitan? Hah? Aneuk jén. Aneuk jén. Nyang bèk neupeugah aneuk ureueng beunyeuen, tampa na. Syaitan aneuk Iblih. Nyang kufur terhadap Allah geukheun syaitan. Nyang beriman kepada Allah geukheun jén. Sehingga jén na nyang Islam. Di Labuhan Haji, nyoe tadeungoe riwayat gurèe-gurèe blah-blah deh. Di Labuhan Haji bak dayah Abuya Mudawali mi, na balèe hinan. Nyang ikheun balèe jén. Masa Abuya geuseumeubeuet bak balèe nyan geuseumeubeuet jén. Nyoe hikayah. Boleh jadi beutôi, boleh jadi salah. Ha, geuseumeubeuet jén. Jadi, meunyoe jén beriman, sedangkan nyang kufur geukheun syaitan. Di mana dua-dua mereka itu adalah anak iblis, bos iblis. Ya hai. Dan nyang lé ureueng, Teungku, pajan jimeukawen teuma Iblih nyan sehingga na aneuk? Pat jimeunikah? Pajan jipeugöt pesta? Pajan jitat linto? Pajan jitat dara barô? Iblih imeuaneuk, riwayat, saboh riwayat dalam kitab Sab'atul Kutub geupeugah, geucipta lé Allah alat keulamin bak pha uneuen agam, alat keulamin bak pha wie inong. Sehingga tiep uroe berhubungan, itoh boh lam siuroe 10 boh boh. Lam saboh boh lahé 70 syaitan agam, 70 syaitan inong. Padum mi lam saboh boh? 140. 140 kali 10, 1400 droe lahé syaitan dalam siuroe simalam. Andaikan syaitan nyan mi meutuwah lagée geutanyoe manusia, makhluk gasa, lagée tumbuh-tumbuhan, lagée binatang, mungkin lam gampông Bunyot nyoe, lam gampông geutanyoe, han leupah tajak peunoh deungon syaitan. Maka syaitan nyan hana deuh karena mereka adalah makhluk halus. Geupeugah di dalam kitab Muraqi Al-Ubudiyah. Deungoe lé mantong. Nyoe hana peunoh preh, lagu hana, lucu leubeh lom. Hana peunoh preh, lagu bunoe padum boh ka, ka limong boh ka? Limong boh lagu, hana lagu malam nyoe. Ka. Geupeugah lam kitab Muraqi Al-Ubudiyah. Kheun seubahagian ulama, syaitan daripada aneuk Iblih na tujoh, na sikureueng boh keulompok. Di mana na nama masing-masing dan na peukeurjaannya masing-masing. Teuma nyan hana abéh lôn afai, na lôn tuléh empat. Ha. Keulompok peurtama beunama Khanzib. Pat ikeureuja teuma keulompok Khanzib nyan, Teungku? Bak kantô teuh, peue bak kantô camat, peue bak kantô bupati, peue bak kantô PU. Ikeureuja Khanzib nyan mi bak ureueng teungoh seumayang. Allahu Akbar. Sikin bunoe kupeuduek bak mon, iyup geulupak. Lam seumayang deuh sikin. Soe peuleumah bak mon, nyan kheueh syaitan beunama Khanzib. Teungoh taseumayang, Allahu Akbar. Tin, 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 su HP. Nyan sang telepon lé sekdes. Ata yue lé bendahara jak cok péng sang buleuen nyoe. Buleuen 11, 12 gohlom bayeue gaji. Nyan lam seumayang teuingat teuh. Soe peuleumah ata nyan? Syaitan nyang beunama Khanzib. Ka saboh. Nyang keudua, syaitan beunama Walhan. Pat ikeureuja jih? Watée tanyoe beusuci mi. Watée tatong udhu, watée tarhah muka, watée tarhah ék, watée tarhah ie. Nyan hinan igoda geutanyoe. Sehingga watée tarhah muka meurasa tanyoe hai tamong-tamong niet, sengaja lôn beuhadah, sengaja lôn beuhadah. Nyoe tatong seumayang bak kulah, soh kulah, kulét tamong niet. Nyan seupo tugaih. Itulah syaitan nyang beunama Walhan. Kemudian nyang keulhée, Teungku, syaitan beunama Zallanabur. Pat ikeureuja teuma syaitan Zallanabur nyan? Bak ureueng meukat. Bak toko, bak kios, bak keudè, bak warong kupi. Pat nyang na ureueng meukat hinan iduek syaitan beunama Zallanabur. Peue tugaih teuma jih? Igoda ureueng meukat supaya geupeungeut ureueng keu ureuëng meubloe. Trok tanyoe bak keudè, ci kaboh saka sikilo, minyeuk sikilo. Puroh lom. Sabon saboh pak. Sabon peue nan, So Klin liquid nyan. Nyan isah bak jih. Nyan So Klin liquid nyan, saboh pak nyan 26 boh. Kakoh limong boh, bah tinggai 21 boh. Kapeugah sit kadit noe droe. Padahai kon. Na jeuet peubloe lom keuh. Nyan soe sah? Syaitan dalam nabur. Watée taboh minyeuk, isah, bék trok that sikilo, bék trok that sikilo, sikureueng ôn mantong. Nyan isah. Watée taboh saka juga demikian, dan hal-hal yang laén. Peue lom uroe nyoe Bireuen ka teungoh teupreuk ija 10 ribée simeter. Nyan isah bak koh, bék trok-trok that, bék trok-trok that. Soe tukang sah? Itulah syaitan yang bernama Zallanabur. Yang keupeuet, syaitan bernama Akwar. Pat ikeureuja Akwar nyan, Teungku? Bak ureuëng inong keutika meusapat ngon ureuëng agam. Syaitan zina ikheun. Keuban cara ipeuzina ureuëng, yanfukhu fi ihlil rajul wa ajzul mar'ah. Ipeubangkét syahwat ureuëng agam dan ipeuleumoh jiwa ureuëng inong keutika meusapat ngon ureuëng agam. Kalon ureuëng inong mi watée ka meusapat ngon aneuk agam, aneuk dara meusapat ngon aneuk muda, lagée leumo teungoh icoh pit lé manok, teup, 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 teureubah. Ipakat jak u krueng simpo, lauteun, jeuet cit. Ipakat tamong lam broh leumo, seakan-akan hi Hotel Alexis bak mata, padahai broh leumo. Ha, nyan soe goda? Syaitan bernama Akwar. Kemudian yang keulimong, syaitan bernama Wasnan. Pat ikeureuja Wasnan nyan, Teungku? Bak geutanyoe manusia, watée beudôh untuk ibadah, igiduek. Nyan tuboh awaknyan sabe, Teungku. Isah ka tarek ija leumbot. Isah bak droen peurumoh. Kaum, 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 bék geubeudôh. Nyan tugaih jih. Ipeugeuntan geutanyoe untuk beudôh ibadat, han ék tabeudôh. Dan tugaih jih saboh teuk ipeugrak geutanyoe untuk melakukan maksiat. Untuk melakukan hal hana peunteng, ipeubeudôh. Malam Minggu imeu'en bola bak TV, bak simpang Beunyeut. Poh 2, poh 3 beudôh tanyoe coh-coh, coh-coh plueng keudeh. Lagée nanék di undang. Ha, nyan soe tugaih? Syaitan yang bernama, yaitu Wasnan. Kemudian yang keenam, syaitan yang bernama Tabron. Pat ikeureuja jih? Bak ureuëng musibah. Meuninggai ayah teuh, meuninggai mak teuh, meuninggai lakoe teuh, tutong rumoh, tutong keudè, gadôh honda, gadôh leumo, peue nyang gadôh, ateueh nama musibah. Nyan ijak isah. Ka meupép-pép beuteuga. Beuteuga ka meupép-pép. Ka meuratoh ju peue nyang roh. Ka meuratoh ju ka teunak Allah, Allah Taala. Nyan isah jih. Nyoe adalah ipeugét geutanyoe supaya geutanyoe bék saba terhadap musibah. Kemudian yang ketujuh, syaitan yang bernama Dasimon. Peue tugaih jih? Untuk ipeutuwoe geutanyoe dalam mengucapkan bismillahirrahmanirrahim. Nyang bunoe uroe lam lasah kot dum, Teungku. Pajoh bunoe uroe nyoe lam lasah? Ha, nyang kot dum eh. Watée ka tapeuduek tabak ureuëng khauri kah? Nyan sa, ka rupah, ka rupah, ka pajoh ju, ka pajoh ju. Bismillah, hana payah. Tuwoe bismillah. Padahai Rasulullah neupeugah, "Kullu amrin dzibalin la yubda bi bismillah fahuwa aqta." Setiap perkara nyang gét nyang hana taawali dengan bismillah, gadôh beureukat, untông beureukat. Pajoh bu hana bismillah, hana beureukat. Jieb ié hana bismillah, hana beureukat. Sôk pakaian hana bismillah, hana beureukat. Bersetubuh hana bismillah, juga hana beureukat. Sehingga oleh Imam Ja'far bin Muhammad di dalam kitab Johar Mauhub neupeugah, nyoe lakée meu'ah mi mungkin agak kuto bahasa, apabila sidroe ureuëng agam bersetubuh dengan istrinya, syaitan iduek bak ujong keumaluan ureuëng agam. Nyoe lakée meu'ah. Apabila ureuëng agam nyan bersetubuh dengan ureuëng inong, dia pun ikut bersetubuh. Apabila ureuëng agam mengeluarkan mani, dia pun ikut mengeluarkan mani. Dari mani ureuëng agam geupeugét lé Allah Taala sidroe aneuëk agam ban saboh, sidroe aneuëk inong ban saboh. Dan daripada mani syaitan tersebut geucipta lé Allah pikiran dan akai aneuëk. Maka wajar mi, aneuëk geutanyoe watée rayeuk, ka 15 thon, "Neuk, beudôh jak beuet u dayah, neuk." Neujak droe, neuk keu ék kuajak u dayah. "Neuk, beudôh jak jamaah masjid, neuk." Neujak droeneuh, lôn keuneuk jak u glé. Neuk, beudôh jak seumayang. Neuseumayang droeneuh, bèk na yue lôn, bèk na urusan lôn ngon droeneuh. Nyan, watèe tapeugah bak agama, diingkar. Pakon? Ternyata pikiran aneuk nyan hasil daripada mani syaitan. Makanya keuh mi meutuwah, syaitan yang bernama Dasimon selalu igoda geutanyoe untuk tuwoe membaca bismillah. Kemudian yang selanjutnya, yang kelapan, syaitan yang bernama Matun. Ha, bèk neuboh-boh nan aneuk Matun mi bah. Peubuet iteuma si Matun nyan. Tugas jih adalah untuk igoda manusia agar manusia tersebut selalu berdusta. Untuk taseumeungeut, bèk boh-boh nan aneuk Matun. Di gampông lôn jameun Krueng Simpo, na sidroe ureueng inong ka SMA, teulông SD. Geumeukat inan bak keudè, Kak Matun nan geuh. Hana kuteupeu ilôn bahwa nyan aneuk syaitan. Hei, Kak Matun keunoe, Kak Matun keudeh, Kak Matun keudeh. Trok u dayah, meurumpok surah nyoe. Oh, Matun nyan aneuk syaitan, aneuk Iblih, syaitan. Ha, bèk boh-boh nan aneuk. Nyang keusikureueng, syaitan yang bernama Abyad. Putra tugas jih, yaitu geukirém lé Allah keu aulia, geukirém lé Allah kepada ulama. Namun para aulia dan ulama han ék igoda karena mereka selalu melawannya. Nyoe keuh mi meutuwah, sikureueng boh keulompok syaitan, di mana syaitan tersebut aneuk Iblih. Watèe lahé Nabi geutanyoe, syaitan yang bersifat intel tugas jih. Watèe lahé Nabi, iék u langèt namun han leupah. Nyoe keuh tujoh boh mukjizat yang terjadi ketika lahé Nabi geutanyoe. Na teuingat na mi? Tujoh boh. Peue-peue bunoe? Yang pertama, Nabi watèe lahé meusujud. Yang kedua, Nabi watèe geumumè lé mak hana hék. Yang ketiga, Nabi watèe lahé hana meubalot darah. Yang keupeuet, Nabi watèe lahé ka lheueh meukhitan. Yang keulimong, watèe lahé Nabi imusu Ka'bah ban peuet boh sudut. Yang keunam, Nabi watèe geupeususu lé Halimatus Sa'diyah, nampak mukjizat-mukjizat keulebihan bak Halimatus Sa'diyah. Yang keutujoh, watèe lahé Nabi geutanyoe, yaitu syaitan han leupah jiék u langèt. Ureueng syik ulôn tuan ban bandum nyang Allah muliakan, ka dua boh. Pertama, bunoe masalah meununtut ilmu. Yang kedua, mukjizat yang terjadi ketika lahé Nabi. Saboh teuk, ék neuduek mi. Jeuem ka poh 11 lewat 5. Haba lagèe bunoe. Meunyoe han ék, pakat ju bandum, dong keunoe Teungku ka seb jak woe, lôn kuwoe cit. Ka. Geutanyoe nyang hadir keunoe malam nyoe, tapeugöt dakwah, bunoe uroe tapeugöt maulid, yang tujuannya adalah untuk menampakkan bahwa diri geutanyoe beutôi-beutôi sibagoe umat Nabi, untuk tapeuleumah bahwa diri geutanyoe beutôi-beutôi cinta keu Nabi. Peugah cinta Teungku, peugah cinta Umi han seb ngon haba mantong bak babah, akan tetapi perlu untuk buktinya. Geutanyoe peugah cinta keu Nabi mi, barô beutôi adalah buktikan melalui ciri-ciri umat Nabi Muhammad. Padum boh teuma umat Nabi Teungku, ciri-ciri umat Nabi neupeugah lé Allah dalam Al-Qur'an, dalam surat Al-Fatah, "Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar." Ciri-ciri umat Muhammad limong boh. Yang pertama neupeugah lé Allah, mereka itu sangat benci terhadap ureueng kafé. Nyoe tanda mi umat Muhammad. Nyoe tanda Teungku umat Muhammad. Umat Muhammad tandanya adalah sangat benci terhadap kafé. Uroe nyoe geutanyoe peugah sagai droe umat Muhammad. Uroe nyoe geutanyoe peugah mantong droe adalah benci keu kafé. Tapi buet di lapangan selalu menampakkan cinta geutanyoe terhadap kafé. Beutôi bukon mi? Beutôi. Malam Minggu, kafé meu'en bola, tanyoe beudôh jak nonton. Padahai na pengajian, padahai na acara-acara keagamaan, takeubah pengajian dan keagamaan. Beudôh meuron-ron bak simpang beunyeut nonton bola. Kafé, na nonton dakwah geutanyoe malam nyoe? Hana. Beutôi teukeudi geupeuék bak YouTube lé Amphon kah? Hana nonton lé jih, watèe kalon dakwah lewat. Itanyoe watèe bola imeu'en lé kafé beudôh. Meudôh na nèk du dih nan cara ma deh. Nyan itanyoe. Tanyoe padahai umat Muhammad, buktinya adalah benci, benci terhadap kafé. Uroe nyoe buet-buet kafé bandum ka tapeubuet. Walau terkadang hana tapeubuet lé geutanyoe ureueng tuha, aneuk dara geutanyoe ka abéh peubuet. Generasi-generasi geutanyoe uroe nyoe ka ipeubuet buet-buet kafé. Bahkan ureuëng-ureuëng kaya uroe nyoe le ka geupeubuet buet-buet, yaitu buet kafé. Salah saboh teungku, pabila na ureuëng meuninggai, nyang biasa lôn kalon di kota keudeh, beuneuet inoe hom. Isewa papan bunga mi. Keunan isewa papan bunga teudong ituléh, "Turut berduka cita atas meninggalnya ibu," ibu su keudeh lom itu. "Turut berduka cita atas meninggalnya bapak," bapak hana meuoh saoh. Padum sikrek papan bunga nyan? 500 ribée. Teupo budaya sewa papan bunga bak ureuëng meuninggai? Budaya Tionghoa. Tionghoa itu siapa? Mereka adalah orang kafir. Kana bak geutanyoe. Ibeuneuet na mi. Padahai manfaat meulimong that. Jinoe papan bunga 500 ribée. Idong mulai uroe meuninggai hingga uroe nujoh lam tarék uroe ujeuen rhah. Isangak hinan, na manfaat keu ureuëng maté? Hana. Pakon han tacok péng 500 ribée tajak u Patok Lapan, teungku, pat na péng 500 ribée neuba aneuëk murit neumoe 20 droe, seumayang keu yah lôn, seumayang keu ureuëng syik lôn. Dit na manfaat. Hai teungku, nyoe pat péng 500 ribée, neubloe breueh neutulak fidyah puasa yah lôn. Dit na manfaat. Hai teungku, nyoe pat na péng 500 ribée, neupakat aneuëk murit meu-15 droe neubaca samadiyah keu mak lôn ngon yah lôn. Dit na manfaat. Keupeue tasewa papan bunga nyan, isangak meulimong that manfaat. Bahkan nyang na mi mudarat. Mudarat nyang na. Contoh lôn peugah. Geutanyoe tinggai bak lorong ubit miseue. Rumoh ujong. Seubeunarnya lam lorong tanyoe nyan nyang na lot moto tok saboh. Lot moto. Gara-gara na papan bunga han leupah lé tamong moto. Meuninggai ureuëng syik tanyoe. Geuwoe abang di Jakarta, Abua. Abua ka payah ék kursi roda. Payah ék kursi roda, han leupah jak lé. Geupike barokon mantong lagée basot rumoh, trok moto bak pintoe rumoh. Hana geupuwoe kursi roda. Woe ju keunoe. Trok keunan bang kalon papan bunga geutheb jai. Ineuk tamong moto, han leupah lé kadang papan bunga dong. Sehingga geutreun Abua. Cap geutreun nyan kursi roda tan. Diawih lé aneuëk pih han ék kareuna tuboh Abua 250 kilo. Geu-eu, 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 trok bak pintoe rumoh, pintat gobnyan. Dit na manfaat? Hana. Malah nyang na mudarat. Hana manfaat. Sewa papan bunga adalah budaya kafé, teungku. Kemudian teuh lom budaya kafé uroe nyoe nyang ka ipeubuet, yaitu merayakan ulang tahun. Na inoe mi beunyak. Bak SMA nyan sang na. Nah, asai ka ulang tahun ngon ni, ka ibloe boh manok saboh papeuen, tapike tanyoe jak teuk boh lu. Padahai jak phok bak ulée ngon ni. Ijak u Bireuen, ibloe kuih ubé ék leumo nyan puna ni, Black Forest. Itot lilén di ateueh. Na umu 18 thon kareuna glah lhée SMA, 18 krek. Na umu 25 thon, 25 krek. Na umu 70 thon, 70 krek. 80 thon, tateukeudi ju miseue na 80 krek. Imeulagu, tiup lilinnya, tiup lilinnya. Nyang 18 thon, insya Allah leuen teungku. Nyang 25 thon, 25 krek leuen. Nyang 80 thon, lapan krek leuen, leuen gobnyan. Pat manfaat budaya kafé nyang ka ipeubuet lé remaja geutanyoe. Kemudian baroesa tanggai 22 Desember. Peue uroe droeneuh? Ho ka aneuk dara. Hari Ibu kan lah. Hari Ibu kon ata ureuëng Islam. Ata kafé. Kafé sithon siuroe keumai saga. Tanyoe ureuëng Islam tiep uroe keu ureuëng chik teuh. Tiep uroe payah berbakti keu mak, tiep uroe berbakti keu ayah. Kafé sithon sigoe. Uroe nyoe dirayakan lé aneuk-aneuk geutanyoe. Nyan teungku nyang na Facebook meusti. Nyan tanggai 22 baroesa meunyoe tabuka bak Facebook. Idong peutu ngon mak. Ipeuék, ituléh rot ateueh, "Selamat Hari Ibu. Iyup, I love you, Mom." Kan tacok mom-mom lam blang tateumpong. "Love you, Mom, love you, Mom." Hari Ibu. Kadang-kadang ngon bahasa Inggris ituléh, "Happy," peue nan, "Mother Day" kan? Happy Mother Day. Mai lam blang tiep uroe Every Day. Ijih meusti day tan. Mai lam blang tiep uroe ijih meusti uroe tan. Nyoe adalah budaya kafé nyang ka itamong bak geutanyoe. Tanyoe mi uroe nyoe talo ngon ureuëng kafé. Padahai tanyoe umat Muhammad benci keu kafé tanda jih. Tapi tanyoe uroe nyoe ka talo ngon kafé. Talo geutanyoe uroe nyoe rot bahasa. Nyoe ta keunyataan lôn peugah. Terkadang bahasa kafé ipeutamong lam bahasa ibadah, Teungku. Ureuëng Islam apabila berjumpa sesama muslim, hendaknya adalah memberi salam, "Assalamualaikum." Uroe nyoe na tanyan. Soe nyang meurumpok, teutap hello. Telepon, hello. Teupo bahasa, bahasa kafé. Nyang luwat, ipeutamong bahasa kafé dalam bahasa ibadah. Dalam Islam, apabila berjanji, disunnahkan mengucap insya Allah, uroe nyoe hana lé. Hana lé tanyan. Beutôi teukeudi masyarakat beunyeut. Peugah bak ureuëng Peuntée Barô, singoh na mulod bak kamoe neulangkah. Geujaweueb lé ureuëng Peuntée Barô, "Insya Allah." Nyang peue seuôt lé awak beunyeut? Bèk insya Allah, insya Allah. Hana yakin. Barô yakin peue cit? Oke. Teupo bahasa, bahasa kafé. Lam Islam, apabila takalon sesuatu yang menakjubkan, sunat kheun subhanallah, sunat kheun masya Allah. Uroe nyoe, beudôh aneuk geutanyoe, teumupok ureuëng kadang-kadang. Ataupun watée kalon sesuatu yang megah, yang menakjubkan, yang memang secara logika kon kebiasaan. Nyan hana ikheun lé subhanallah. Icok HP, keucrek, ipeuék u langét, ituléh, "Oh my God." Teupo bahasa, bahasa kafé. Talo geutanyoe mi uroe nyoe ngon bahasa. Kemudian talo geutanyoe uroe nyoe lom deungon pakaian. Kalon uroe nyoe. Ureuëng ikeue keu rumoh, Teungku. Asai beungoh rôn broh. Meupada ngon bajée, peue bajée kheun mi? Bajée daster beuklah geutik lom gadang. Rôn broh. Ureuëng ijak u lampôh upaya cut. Itanyoe jilbab hana. Nyoe adalah cara geutanyoe uroe nyoe. Ka lagée cara kafé bak TV peudeuh ulée. Aneuk geutanyoe isok pakaian nyang hana Islami. Aurat, warna aurat teutôp, beuntuk aurat meubungkôh. Nyoe adalah tidak Islami. Ka ipeutalo geutanyoe oleh pakaian lé ureuëng kafé. Itanyoe terkadang nyang tuha-tuha, nyang dara-dara teutôp aurat, tapi beuntuk aurat hana teutôp. Contoh lôn peugah. Meunyoe na pesta, tanyoe kon sering mi tapakée jilbab nyang palek bak takue, peue jilbab ikheun? Sakaratul maut. Hai nyoe, tapalek jilbab bak takue. Tajak bak pesta tasok tilop cingklot etno. Thut, thut, thut keudeh. Trok keudeh taduek, tamak kipah saboh. Khém lom. Khém. Ha. Kah. Ikheun lé ngon, "Hai kak." Peue? Pajoh bu yak. Ha, ék lôn ka troe. Padahai kon troe, han ju iha meucegak takue. Sakaratul maut. Nyang paleng luwat kon na bajée, peue bajée kheun, bajée silker. Nyoe kah? Ya raya keumang nyan. Barokon silker model potong pinggang, koh bak keuieng hinoe sambong. Kuteungoh peugah ureuëng rumoh jimeucok. Ha. Itu koh bak keuieng. Jinoe kon lé potong pinggang, potong dada. Ha. Hinoe koh. Lé koh hinoe sambong, iboh payet. Peue payet roh? Payet. Ha, payet kah? Watée iboh payet hinoe, jilbab hana ipeutreun. Meunyoe ipeutreun jilbab rugoe payet 250 ribée. Pat cit hinoe palek. Jeuet keu peundampéng dara barô ikeue ijak. Ureuëng hôi kalon, Teungku, ateueh dara barô peue ateueh jih? Ateueh jih kalon. Dara barô kon droe, kareuna ka icét peue ta-eu. Kadang watée ipluek cét nyan kon lagée nyan. Jih nyang jeulaih i-eu ateueh jih. Nyoe adalah pakaian geutanyoe tidak Islami, walau teutôp warna aurat, tapi beuntuk aurat hana teutôp. Talo geutanyoe ngon pakaian. Talo geutanyoe uroe nyoe, Teungku, ngon elektronik. Teuh elektronik nyang ka brat ipeutalo geutanyoe uroe nyoe. Nyan teuh ita meutuwah nyoe. HP. Aneuk muda talo ngon nyan, ureuëng tuha talo ngon nyan, aneuk dara leubeh lom talo. Uroe nyoe generasi geutanyoe mi, le lalée bak keudée. Pulom nyoe masa pre kula. Lôn peugah nyang teujadi bak gampông lôn, nyang lôn duek jinoe di keudée trieng. Nyan keudée-keudée cék lam gampông ka abéh na wifi. Nyan aneuk miet meunyoe uroe pre, uroe minggu, ataupun uroe pre laén lagée uroe nyoe, pre lheueh cok rapot. Nyan poh 6.30 tajak ka teuduek meusangak inan. Saboh HP nonton 10. Peue meu'en game, game 45 meunyoe ureuëng nyoe kheun. game PUBG. Reuloh. Sehingga terkadang ijak bak beuet, trok bak beuet gadôh ipeugah game. Kamoe rumoh licok uroe meuseumeubeuet ni. Meuseumeubeuet teungku. Nyan aneuk miet SD. Sigohlom ék teungku ipeugah jom balée, "Kée bunoe kumeu'en game taloe ini itu." Tadeungoe rot jeundela, game ka meu'en rupa jih. Generasi geutanyoe reuloh. Meunan cit nyang dara-dara hana lé lalée ngon game, ka lalée ngon agam. Facebook lam HP, WA, nan tu'oh Facebook mi. Warna lagée ie laôt. Ateueh nama neubuka HP na deuh warna lagée ie laôt, ngon nyan Facebook. Hai meutuléh V, warna biru. Ya, Facebook. Nyan lam Facebook nyan teungku, paih le masalah ureuëng sehingga cre ngon peurumoh, cre ngon lakoe. Watée mantong lôn duek i dayah Blang Blah deh. Ha, jinoe ka meuring, ka sering meujak-jak woe. Ka sering hana ju takheun. Pernah lôn duek sigohlom trok dayah keunan kantô mahkamah syariah lam Blang. Lôn duek bak keudè kupi nyan. Lôn tanyong bak ureuëng meukat, "Teungku, pakon jeuet that ureuëng inan? Peue masalah inan?" Peugah teuk. Nyan teungku nyang jak keunan rata-rata lakée surat pasah. Pasah ngon soe? Pasah ngon lakoe. Peue sabab muda-muda that mantong ka pasah? Peugah teuk. Nyan rata-rata masalah cre pasah ini tu tok gara-gara Facebook. Nyoe teungku. Ya agam lalée ngon Facebook bak keudè kupi. Poh 2 tawoe dakwah di Banda. Tapiôh i Beureunon, tapiôh i Bireuen, tapiôh i Matang. Nyang ka tuha. Kon nyang muda, nyang tuha mantong lalée. Kacamata inoe duek santeuk boh idong. Mantong glip. Pakon han tai meuratéb-meuratéb keudeh bak abéh umu teuh. Nyoe bak gob, hinoe beunyeut hana. Hana, sapu utan hinoe. Hana hinoe. Oh, kalau watée kubloe martabak inan bak simpang nyan, watée malam-malam gulong woe seumeubeuet lé, soe dum, kan awak beunyeut mi? Awak payah cut di teungoh kah? Awak payah cut na wifi. Ha, talo tanyoe ngon HP. Facebook sangat bersifat umum. Sangat bersifat umum. Peue nyang ipeuék, peue nyang hawa tatuléh iteubiet. Tatuléh maom iteubiet. Tatuléh ceurapée weuek sen nyan pih teubiet. Peue nyang tatuléh teubiet. Nyan ipeuék poto. Na istilah inan saboh ikheun, peue ikheun, wall dinding. Nyan tuléh status mi. Nyoe, status ituléh. Nyang luwat imeudoa hinan. Lé aneuk dara miseue kah? "Ya Allah, saya sangat membutuhkan imam yang saleh." Ipeukée keu imum saleh lé lam Facebook geuduek. Imum saleh i dayah, i Patok Lapan, Nurul Falah, Nurul Yakin, bak pesantren Al-Zahra, bak kunan saboh teuk sampéng nyan. Atawa Blang Bladeh, Samalanga, Paloh Gadeng, hideh na keu imum saleh lam Facebook, ceurapée mandum. Nya. Hana patéh neubuka. Ilong awai kupakék, uroe nyoe hana lé mi. Maop mandum kon. Paké ngon ureueng inong teuh tok gara-gara Facebook. Nyang na aneuk inong dum poto. Nyang luwat teuh ureueng pakék cadar. Tujuan ipakék cadar itôb aurat, keupeue ipamer keunan. Tuléh lom hijrah. Ya, luwat nyan. Sehingga uroe nyoe mi neukalon aneuk watée neupeugoe beungoh, neuk beudôh neuk jak sikula. Tapeugoe seupôt, neuk beudôh ka meugreb manoe neuk jak beuet. Purai peugah, "Mak, sakét ulée lôn." Pakon sakét ulée? Imeujaga sampai poh 6 suboh. Paket uroe nyoe, neujok jajan 20 siuroe, hana imeubloe, sehingga na ureueng peugah rumoh sikula kadang jajan uroe nyoe rab hana lagot lé. Aneuk sikula rata-rata icaleng péng keu paket. Ya. Nyoe adalah rusak generasi uroe nyoe. Ngon agam, nyan walaupun uroe nyoe iéh saboh kama sidroe, na agam di dalam mi. Nyoe keunoe rot. Nyoe VC awak nyoe kheun, kon WC, bena keu WC ron, VC, video call. Ha, keulah lidah daripada kheun ka. Ka, nyan adalah rusak generasi adalah gara-gara HP, lam HP nyan na istilah Facebook. Kadang-kadang iwoe i blang, iwoe jak kut anoe aneuk muda, iwoe jak piléh pineung aneuk dara ituléh, "Betek." Ikomen lé aneuk muda lheueh ikut anoe hana paih ulée jih dai jok péng. Paham bèk geutik muka manoe tan. Padahai betek arti jih galau. Nyoe adalah sehingga rusak generasi. Sehingga uroe nyoe terjadi pergaulan bebas. Sehingga le aneuk dara nyang gadôh hana lé woe u rumoh. Sehingga uroe nyoe terjadi perzinaan luar biasa. Itulah hanya pengaruhnya HP, melalui aplikasi WA, hanya melalui aplikasi Facebook dan lain sebagainya. Imeucewek hinan mi. Ureuëng droeneuh jameun mi, óh gohlom na HP, na neumeucewek? Uroe nyoe mustahil tapeugah seucara adat aneuëk dara hana meucewek. Hana. Taneuk mita uroe nyoe aneuëk dara, aneuëk muda lam gampông nyang hana meucewek, hana. Adat teungku that. Dum. Nyoe peutimang ija krông, peutimang bajée, peutimang lam HP na si cewek. Teungku. Peutimang nyoe tanyan. Nyoe adalah rusak generasi tok gara-gara HP. Kadang si mupantôn ngon aneuëk dara geutanyoe uroe nyoe. Geutanyoe aneuëk dara teuh barô umu 20 thon, 18 thon, ka icukeh lé agam laén. Ka imupantôn-pantôn hinan ngon agam laén. Miseue beudôh aneuëk muda paya cut, meuturi ngon awak Bireuen miseue, blah deh Bireuen rumoh sakét Avicenna. Nah, ituléh miseue bak pantôn meusaboh. Jimusu cangguk sideh dalam blang. Ujeuen ka pirang ie raya teuka, supaya nak paih tanyoe beurteuman, saboh peurtanyaan, pat gampông gata? Nah, pat gampông itanyong. Teuma lé aneuk inong barokon hana soe tanyong pat gampông. Oma, ka geutanyong gampông lé bang. Ibalah. Jikeu'uek manok sideh dalam glé, tikoh pajoh padé dalam blang raya. Gampông lôn hai bang na di Lhok Awe, meunyoe neuék RBT hanya 5000 rupiah. Nyoe kheueh gadoh uroe nyoe generasi geutanyoe. Seuhingga kadang imeunyoe jaga trok suboh, teungku, lagée tapeugah bunoe, ikulah han ék ijak. Aneuëk agam setiap ka ikorbankan watée, ikorbankan péng, hai peuleueh barangkaho mi. Bai thée ka ikeu'uek manok, bai buka jeundela ka iteubiet mata uroe ka poh 6. Itarek jurus terakhir bék rugoe meujaweueb. Putra ipeugah, ikrung-krung simpo cukup deurineh. Timoh bak binéh dum kayée raya. Wajah di gata hai dik sungguh cukup that mameh. Peu kheueh na beungéh watée abang peugah cinta? Nyan ituléh. Teuma aneuëk dara geutanyoe kadang hantom soe peugah cinta, mangka ikhém lam seupôt, ibalah. Rumoh Aceh awai lagak that tameh. Kareuna óh geunyeh na gasah mata. Cinta cut abang han akan lôn beungéh asai. Tieb seupôt hameh neutem ba u laôt jangka, ka ikhém bak ujong. Nyang peureulée peugah mi kon nyan, rusak generasi uroe nyoe hanya peungaruhnya HP. Pakai HP silahkan teungku meutuwah. Pakai HP silahkan adoe meutuwah. Pakai HP silahkan aduen meutuwah. Tapi bék salah geutanyoe dalam mempergunakan. Manfaat HP luar biasa. Na mak di Jakarta hantom pernah meurumpok lé. Jeuet tatelpon, jeuet tavideo call, deuh mak tatanyong, "Mak, sehat neuh? Keuban hana neuwoe-woe keunoe? Lôn pih han ék lôn jak keunan hai mak, ongkoh peusawat thon barô ka 2 juta teungoh. Mangat tajak Malaysia ngon tajak u Jakarta." Ngon na HP deuh taeu mak. Abang di Malaysia ijak barokon hana iba paspor, sehingga uroe nyoe ka tinggai lam glé deh. Ineuk woe keunoe u Aceh han leupah iwoe lé. Tanyoe mak hinoe ibu nyan rindu keu aneuëk agam nyang tuha. Yaitu tajak pun han ék, taiwoe han jeuet iwoe, na HP ipakai WA, tavideo call, "Neuk, hana kawoe, mak rindu that keu gata." Ngon HP manfaat luar biasa. Tapi asalkan jangan salah mempergunakannya. Kembali kepada dasar, umat Muhammad mereka itu sangat benci kepada kafir. Ka saboh. Ék deungoe? Peuet boh teuk. Nyang keudua neupeugah lé Allah, tanda dan ciri-ciri umat Muhammad, ruhama'u bainahum. Mereka saling kasih sayang. Geutanyoe umat Muhammad han jeuet meubeungéh-beungéh. Geutanyoe sesama umat muslim harus tameugét-gét. Bék gara-gara aneuëk nok geutanyoe jeuet keu paké. Bék gara-gara kaméng saboh lheueh lam lampôh geutanyoe jeuet keu dawa. Bék gara-gara leumo irot aneuëk pineung, irot aneuëk jagong, irot kacang geutanyoe jeuet keu paké. Bék sampai gara-gara pilkada pemilu geutanyoe jeuet keu ceuribri ngon masyarakat nyang sesama muslim. Bék sagai. Baroesa mi lam pilkada baroesa. Kot le ureuëng beungéh. Aduen ngon adoe imeutak-tak. Ayah ngon aneuëk imeudawa. Ureuëng inong ngon lakoe jeuet keu cre hanya wab gara-gara beda bajée. Abang isôk bajée mirah, adék isôk bajée oren ka paké. Padahai masalah pilkada nyan teungku hana ubah lagée pesta. Na tom jak pesta mi? Tanyoe bak dapu nyang tuha-tuha peue urusan keuncang gulée. Jeuem ka poh teungoh 2, kheun syedara Rabiah, gulée ka seb. Bék lé tacang, jamé kabeh. Geuteubiet Cuda Aisyah kheun, cang lom gulée, na rambongan bupati saboh moto teuk, hana lé gulée. Seuhingga wab dua droe ureuëng tuha nyan, tanyoe karu bak cang gulée. Seuhingga paké tanyoe bak dapu gara-gara cang gulée, nyang pajoh mangat soe mé? Linto ngon dara barô, na ibi mangat nyan keu geutanyoe? Hana. Begitu juga masalah pilkada. Abang isok bajée mirah, adék isok bajée oren, silahkan beda pilihan. Tapi asalkan geutanyoe bék tameudawa. Meunyoe tameudawa tanyoe peue teuma manfaat? Tanyoe uroe buet kut anoe teungku. Tanyoe uroe buet tak tanoh cak. Tanyoe uroe lheueh tanoh blang. Keupeue nyang tameupaké? Awaknyan iék ju keudeh mangat, igantoe moto, igantoe rumoh, bahkan itamah peurumoh. Itanyoe kan teutap peurumoh sot. Itanyoe kan teutap tanoh cak sot alheueh. Keupeue nyang tameudawa hanya gara-gara pilkada? Tanyoe umat Muhammad, ruhama'u bainahum. Teuingat ulôn tuan mi, Abu Paloh Gadeng. Bak saboh kutika, woe deungon gurée ulôn tuan Abi Faisal Hadi Ujong Blang, nyang reuncana dakwah malam nyoe hinoe. Man kareuna beuliau hana watée, ka jadeh ulôn tuan. Ha, ka. Jadi bak saboh kutika woe dari Bayu, trok u Keurukoh piôh. Piôh jieb ié. Geukheun lé Abu Paloh Gadeng bak Abi Faisal Hadi, "Teungku, tanyoe udeb lam donya bék tameutabiat lagée tabiat asée." Gurée ulôn tuan, Abi, hana muphom. Geutanyong bak Abu, "Lôn hana muphom, Abu, keuban bék meutabiat lagée tabiat asée?" Geukheun lé Abu, "Asée watée lahé bak ma, watée ubit lhée neuk dua neuk, imeuwa-wa, imeuéh-éh, imeuum-um bak binéh dapu, bak binéh jingki. Imeucén-cén lhée. Watée asée nyan rayeuk, irumpok sikrek tuleueng bui, imeupaké deumi tuleueng bui, kadang-kadang toe maté." Nyan sifeuet asée. Tanyoe lam masyarakat bék lagée nyan. Bék gara-gara sikrek surat hana rôh tanyoe teken ka paké. Bék gara-gara sikrek surat hana rôh stempel geutanyoe ka dawa. Bék gara-gara saboh petak tanoh hana rôh geutanyoe sipat ka karu. Tanyoe bék tameutabiat lagée tabiat asée. Saboh gampông geutanyoe udeb rukon. Saboh syara geutanyoe saboh nek geutanyoe tameuudeb watée rayeuk sampoe tuha sampoe maté, teutab geutanyoe beu tameujroh-jroh. Umat Muhammad ruhama'u bainahum. Bék dawa-dawa, bék paké-paké. Nyang keulhée neupeugah lé Allah umat Muhammad, "Tarahum rukka'an sujada." Engkau lihat mereka itu selalu dalam keadaan rukuk dan sujud. Artinya mi umat Muhammad na sembahyang. Umat Muhammad teungku na seumayang. Siuroe simalam limong boh watée seumayang. Meunyoe uroe Jumat limong boh, cuma beda. Leuhô hana seumayang leuhô, tapi seumayang Jumat di masjid. Hinoe mi na meu-eu jak Jumat ureuëng rumoh tanyoe? Nah, geupeugah lé Pak Geuchik, bunoe 500 leubeh KK. Binan masjid, padum boh gampông droe teungku masjid na? Hah? Padum boh gampông teungku? Peuet. Tapi han lôt, meunyoe hana aneuk pesantren, siteungoh ureuëng. Thang meunyoe di nan KK, meunyoe ijak mandum masyarakat beungon, ula, ula, meunyoe beungon mantong. Tapi han peunoh Jumat. Ho geujak mi? Aku aneuk nyoe. Dan meulakée ureuëng hana jak Jumat, bahanya geulang krung. Eh, bék. Na nyang kheun bék, ya ke. Jak Jumat. Yue jak Jumat. Apabila sidroe lakoe geubeurangkat Jumat nyoe, na roh droeneuh bak jak nyan. Artinya peue teuma, droeneuh tegur, "Hai yah, hai, eh, kaya zan, beudôh sôk bajée manok jak Jumat." Geubeudôh geujak. Nyan pahala gobnyan jak Jumat geubagi lé Allah keu droeneuh mi. 100 geujok keu gobnyan, seumisal 100 juga geubi lé Allah keu droeneuh. Jak Jumat. Karena apabila tanyoe tajak Jumat teungku meutuwah, ubena urusan geutanyoe nyang meunyangkot ngon donya geutanggong lé Allah. Bék tanyoe gara-gara hana péng, beudôh jak kut anoe Jumat keubah. Bék gara-gara gadôh leumo, jak seutôt leumo Jumat keubah. Bék gara-gara peurumoh hana peue pajoh mita makanan keu peurumoh, Jumat keubah. Bék teungku. Hak Allah leubeh utama, hak manusia, hak donya geutunai lé Allah. Geuceurita lam kitab An-Nawadir. Sidroe ulama bak masa awai beunama Hamid Al-Luffaf. Bak saboh kutika uroe Jumat teungku, ban geukalon lam weue ka gadôh keulideh. Ban geukalon bak dapu makanan keu peurumoh meusineuk tan. Geukalon ie lam blang, ie reukot rumoh ka abéh tho. Lhée boh masalah. Keulidée gadah, makanan peurumoh hana, ie lam blang juga hana. Geuseumiké lé Hamid Al-Luffah, "Ya Allah, meunyoe lôn jak Jumat, keulidée lôn hana soe seutôt. Makanan keu peurumoh lôn hana soe bloe, ie lam blang hana soe peuék, maté padé lôn." Dudoe geuseumiké sigoe teuk, "Ya Allah, Jumat nyan hak Droeneuh." Seudangkan lhée macam jih adalah hanya urusan donya. Bak watée nyan geucok keusimpulan lé Hamid Al-Luffah, sôk bajée, beudôh beurangkat Jumat. Trok Jumat, seumayang Jumat, khutubah Jumat, abéh doa, beudôh woe. Ban trok u rumoh teungku, ban geukalon keulidée ka na lom lam buet. Ban geutamong bak dapu, makanan dum. Ban geubuka pintoe likot, ie lam blang peunoh. Geutanyong bak peurumoh geuh, "Hai mai, soe eu keulidée pat lam weue ka iwoe?" Geujaweueb, "Hana, Bu. Bunoe lôn teungoh bak dapu. Lôn kalon keurak-keuruk that bak pintoe. Lôn tajoe lôn buka pintoe. Ban lôn kalon keulidée plueng paih teugai lét lé rimueng." Oh, alhamdulillah. Teuma makanan bak dapu nyoe pane dumai? "Hana, Bu, bunoe na ureuëng sidroe ureuëng tuha. Geupeugét makanan di rumoh geujak jok keu syedara geuh. Ka treb ka hana geujak-jak, hana geutupat lé rumoh. Geutanyong bak lôn pih hana kuturi. Sehingga dudoe geujok ju keu lôn, kucok ju lôn." Oh, alhamdulillah. Teuma ie lam blang nyan soe peuék kok peunoh dum, karu luwah? "Hana, bunoe na ureuëng di sampéng blang tanyoe. Lé peuék ie lam blang droe tuwoe tôb ie éh teurangkang teungeut nyan. Sehingga peunoh ie lam blang tanyoe." Nyan kalon. Hanya menyelesaikan urusan Allah, jak Jumat, lhée boh masalah. Keulidée iwoe, makanan trok, ie lam blang peunoh. Urusan Allah saboh tatunai. Urusan tanyoe lhée boh geubayeue lé Allah. Nyoe kon ceurita ôk. Walaupun lôn peugah meunoe, lam kitab An-Nawadir jeulaih geutuléh Hamid Al-Luffah. Kembali kepada dasar, umat Muhammad tarahum ruka'an sujada, mereka itu dalam keadaan rukuk dan sujud na sembahyang. Lhée boh kami. Mantong ék? Dua boh teuk. Nyang keupeuet, neupeugah lé Allah, "Yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana." Umat Muhammad adalah selalu mencari ridha Allah, selalu mencari karunia Allah. Nyoe tanda umat Muhammad. Mita ridha Allah. Pat teuma iduek ridha Allah teungku? Bak segala buet nyang jeuet taat geutanyoe kepada Allah. Salah satu jih neupeugah lé Rasulullah, "Ridallah fi ridha walidaihi." Ridha Allah terdapat pada ridha orang tua. Meunyoe geutanyoe peureulée udeb seunang teungku, taat keu ureuëng syik. Bila geutanyoe peureulée udeb bahagia teungku, berbakti keu mak dan keu ayah. Meunan cit geutanyoe mi, bila peureulée udeb seunang, udeb bahagia, beutaat keu ureuëng syik. Sehingga pernah lôn baca bak saboh tulisan, kon ayat Quran, kon hadis, kon kitab. Ituléh, "Apabila engkau menginginkan harta engkau seperti harta raja, jadikanlah orang tuamu itu seperti raja." Artinya apa? Apabila geutanyoe peureulée kaya, peureulée le harta lagée harta presiden, lagée harta raja, lagée harta gubernur, maka khadam ureuëng syik geutanyoe beulagée takhadam presiden, khadam ureuëng syik geutanyoe beulagée takhadam gubernur dan bupati. Nyoe adalah, yaitu hasil ketika geutanyoe berbakti keu ureuëng syik. Lam cerita-cerita Nabi awai mi, lam cerita-cerita ulama awai, lam kitab-kitab geutuléh, lam kitab Arab, lam kitab Jawa geutuléh, dum cerita. Bahagia that udeb geutanyoe apabila berbakti terhadap ureuëng syik. Nyoe malam nyoe hana lôn peugah cerita Nabi, hana lôn peugah cerita lam kitab, hana lôn peugah cerita lam kitab Jawa, lam kitab Arab, hana lôn peugah cerita ulama. Lôn peugah saboh cerita bangai. Walaupun bangai, hana lam kitab, hana lam hadis, hana lam kitab Jawa, hana lam Quran. Walau cerita nyoe bangai dan bék neuseutôt pat meutuléh, tapi cerita nyoe peunoh deungon hikmah. Jeuet lôn peugah mi, teungku? Jeuet mi cerita bangai. Jeuet. Bék teuk nakheun, ôk tulo teungku nyan. Jeuet lôn peugah? Ka. Bak masa dilée, na sidroe peumuda. Nyoe bék neutanyong pat meutuléh, cerita bangai. Nan peumuda nyan si Amat. Uroe-uroe si Amat hana buet laén, asai ka teubiet mata uroe beudôh jih cok kawé saboh, jak keumawé. Jak duek bak krueng, jak duek bak irigasi, keumawé. Tiba-tiba bak saboh uroe, teungoh si Amat nyan keumawé teungku, lewat ureuëng. Isôk bajée jas, luweue meukilat, ipatu meukilat. Itanyong lé Saman, "Cut Bang, ho neujak?" Geujaweueb lé ureuëng agam nyan, "Aneuëk miet han jeuet that tanyong buet ureuëng tuha, duek jih inan." Akeuh si Aman rhot roh hai. Iduek, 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 ikeumawe jih. Lewat ureuëng hana tanyong lé. Sehingga ikalon ureuëng terakhir itanyong teuk, "Cut Bang, ho neujak?" Geujaweueb lé ureuëng agam nyan, "Meunoe neuek, kamoe meujak u kota." Peue cara? Bunoe meubaca bak beurita surat kabar, di kota na ipeugét sayembara, lomba ceurita 7 uroe 7 malam. Soe ék ceurita 7 uroe 7 malam, kawen ngon aneuëk raja. Meunyoe han ék taceurita, ka lheueh tadaftar, ikoh takue. Si Aman hana ipike ikoh takue, nyang ipike kawen aneuëk raja. Ngon péng keumawe, jangankan aneuëk raja, aneuëk keuchik han ék talakée. Beudôh si Aman iwoe. Trok u rumoh, "Mak, na lôn neuk. Mak, neubi idin lôn jak u kota." "Peue cara?" Tanyong lé mak. "Peugah lé ureuëng nyoe na lomba ceurita 7 uroe 7 malam di istana raja." "Keupeue?" "Ipeugah meunyoe ék taceurita, ipeukawen ngon aneuëk raja." "Teuma meunyoe han ék kaceurita neuk, hai ba?" "Hai, meunurot geupeugah lé ureuëng nyoe, ikoh takue." Watée ipeugah lé si Aman koh takue, geukheun lé mak, "Bék tajak neuk, bék tajak, bék tajak. Gata lôn aneuëk saboh sagai, nyan agam, nyan inong, bék tajak. Ikoh takue gata neuk, mak tinggai sidroe inoe gampông, bék tajak." "Kon meunan, Mak. Neumeudoá beugét. Jinoe meunyoe han lôn jak, Mak, neupeukawen lôn ngon peue neupeukawen? Droeneuh ka tuha, buet hana buet. Makanan geutanyoe uroe-uroe kalon kadang na, kadang hana. Ngon péng keumawe kadang roh aneuëk groe, kadang roh eungkot krup, goe-goe na roh bacé. Pidit na yum bacé, jangankan aneuëk raja, aneuëk keuchik han ék talakée, ngon peue kumeukawen ilôn?" Kai meuratoh si Aman inai keu mak. Dudoe akhirnya kheun lé mak, "Boh ka jeuet, doá bak lôn jroh keu gata hai neuk." Kheun si Aman, "Mak, neucok at bajée nyang na bak keupalang mon, bajée keupalang mon." Kamoe, igop bajée jas meukilat, ipatu meukilat, luweue meukilat. Beudôh si Aman isôk. Beudôh si Aman ijak. Trok u istana raja teungku, daftar punya daftar, si Aman nomor undian terakhir keunan. Duek peserta nyang tenda lagée nyan. Nyoe mimbar untuk cerita. Hinan adalah teumpat koh-koh takue, nyang han ék cerita treun keunan tham ipeuduek. Blah noe dewan hakim. Na nyang ék 2 uroe peugah hana mampu peugah lé, 7 uroe 7 malam. 24 jeuem hana piôh-piôh. Jieb ie sagai sigoe teugok, beurangkat lom cerita. Na nyang 2 uroe, 3 uroe hana mampu peugah, teutap koh takue. Terakhir soh bandum tenda nyan tinggai si Aman sidroe, laén putôh takue mandum. Beudôh si Aman ék ateueh tenda, ateueh panggong. Peugah deuh cerita. Bismillahirrahmanirrahim. Bak masa dilée, nyoe ka cerita lam cerita teuma. Bak masa dilée, na sidroe ureuëng kaya. Hana geuboh jakeuet, padé geuseb jai keudeh si Aman. Meutong-tong, meugunong-gunong, meugunca-gunca, meugudang-gudang. Hana geuboh jakeuet. Sehingga teukeudi Allah geukirém padum-padum boh darut, icok padé ureuëng kaya nyan sineuk, iba lé. Icok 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 sineuk, iba lé. 3 uroe 3 malam bak babah si Aman, cok sineuk, iba lé, cok sineuk, iba lé. Ikheun lé hakim, "Hai Mat, hana laén bék cok sineuk iba lé, cok sineuk iba lé." Ikheun lé si Aman, "Neudeungoe lé kupeugah nyoe. Ka lheueh kupeugah bunoe padé meugunong-gunong, meutong-tong, darut kon padub boh sagai. Idarut pih sineuk-neuk icok kon saboh-saboh eunteuk kulôn ribah. Neudeungoe nyoe lé kupeugah, eunteuk kupeugah laén." Sehingga ka 5 uroe bak babah si Aman ka lagée lagu. Cok sineuk iba lé, cok sineuk iba lé, cok sineuk iba lé. Ikheun lé hakim watée nyan, "Mat, beudôh. Kawen ngon aneuëk raja. Han ék tadeungoe lé cok sineuk iba lé, cok sineuk iba lé." Beudôh si Aman kawen ngon aneuëk raja. Beudôh meukawen, puwoe lah aneuëk raja u gampông. Geukheun lé mak, "Alhamdulillah." Pakon si Aman kawen ngon aneuëk raja, padahai jih ureuëng biasa, buet keumawe, hanya karena ridha orang tuanya, hanya karena doa orang tuanya terhadap si Aman. Jangankan cerita beutôi, lam cerita bangai geupeugah, apabila gét ngon ureuëng chik, apabila na ridha ureuëng chik, udeb akan bahagia. Aneuëk raja, kon manök keuchik. Ha, nyoe kheueh tanda umat Muhammad nyang keupeuet, mereka selalu mencari ridha Allah. Nyang keuterakhir, nyang keulimong, neupeugah lé Allah, "Simahum fi wujuhihim min atharis sujud." Nampak pada wajah mereka itu bekasan sujud. Umat Muhammad, tingkah laku lam udeb siuroe-uroe mi, hi ureuëng seumayang. Keuban teuma hi ureuëng seumayang lagée neupeugah lé Allah, "Innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya sembahyang dapat icegah akan ureuëng peubuet seumayang daripada buet keuji dan buet mungkar. Apabila geutanyoe ka taseumayang, Teungku, apabila geutanyoe ka taseumayang, bila seumayang nyan jeuet keu buet, akan nampak tingkah laku geutanyoe, akan nampak perilaku geutanyoe, akan mampu geutanyoe implementasikan dalam kehidupan bahwa geutanyoe hana galak lé keu buet keuji, bahwa geutanyoe hana galak lé keu buet-buet mungkar. Zina han galak lé geutanyoe. Pajoh riba han galak lé. Kheun keu gob hana hawa lé. Nyoe adalah nampak pada wajah geutanyoe, yaitu beukasan seumbahyang. Nyoe meurupakan tanda umat Muhammad. Teuma seumbahyang ka lheueh taseumbahyang, Teungku. Jangankan seumbahyang fardu, seumbahyang sunat juga lôn peubuet. Tapi lôn sabe-sabe dalam maksiat. Tapi lôn sabe-sabe pajoh riba. Nyoe adalah seumbahyang gohlom sah. Meunyoe jinoe lôn tanyong ilôn, ka sah seumayang nyang neuseumayang siuroe simalam limong boh watée? Ka sah? Keuban mi? Gohlom. Peue cit neuseumayang gohlom? Hék mantong. Ka sah seumayang na seumayang. Nyang neuseumayang nyan ka sah? Pakon beurani neupeugah sah? Tameulakée. Pane tameulakée beusah sibak droe teuh. Nyang bak ureuëng agam deh. Ka sah seumayang nyang taseumayang siuroe simalam limong boh watée, Abu? Ka sah, alhamdulillah. Blah deh. Na nyang jaweueb hom. Meunyoe jawaban hom, nyan seumbahyang nyan gohlom sah. Lagée cut kak jih jaweueb bunoe, tameulakée beusah, hana pat meulakée nyan. Kareuna sah seumayang kon urusan Allah, urusan droe teuh. Sah seumayang ngon lhée macam, beupah syarat sah seumayang, beupah rukon, dan bék tapeubuet nyang membatalkan. Urusan sah urusan geutanyoe, barô hom, barô tameulakée, urusan teurimong. Ka geuteurimong seumayang gata, nyan barô hom. Ka geuteurimong seumayang gata, tameulakée beugeuteurimong, urusan Allah, urusan sah, urusan geutanyoe. Padum boh mi syarat sah seumayang? Ka lhée. Ngeri that ureuëng hana beuet. Syarat sah seumayang nam. Pertama, menutup aurat. Kedua, menghadap kiblat. Ketiga, yakin masuk waktu. Keempat, membedakan mana fardu, mana sunat. Yang kelimong, suci badan daripada hadah rayeuk, hadah ubeut. Yang keenam, suci badan, pakaian dan tempat daripada najis yang tidak dimaafkan. Nyan syarat sah seumayang. Kemudian tamong lam seumayang, rukon seumayang padum boh mi? Lhée blaih, salah saboh jih adalah Fatihah. Fatihah rukon seumayang, barô sah Fatihah nyan keu rukon seumayang na syarat jih, na keuteuntuan jih, 10 boh keuteuntuan. Toh salah saboh keuteuntuan nyang 10 nyan harus tapeulihara akan hurufnya, harus tapeulihara akan tasydidnya. Tanyong mi. Huruf lam surat Fatihah padum boh rah? Padum boh? Ha? Nyoe jeuet neujaweueb, i muda nyan neucok keudroe na. Padum boh huruf lam surat Fatihah nyang wajéb tabaca dan padum boh nyang meutuléh? 142 nyang meutuléh, wajéb tabaca 156. Pat iteubiet 14 teuk bak tasydid. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbil tasydid. Meunyoe tabaca alhamdulillahi rabbil alamin, han sah, gadôh tasydid. Beubeutôi baca. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tasydid iyya. Bék neubaca iya. Óh lheueh nyan Ar-Rahmanir Rahim. Beubeutôi. Bék Ar-Rahma, Ar-Rahim. Ha, beubeutôi baca supaya sah seumahyang geutanyoe. Keutika seumahyang geutanyoe ka sah dan tameulakée bak Allah beugeuteurimong seumahyang, insya Allah keutika seumahyang ka beureh, baru nampak wajah geutanyoe hi ureuëng seumahyang. Artinya, tingkah laku geutanyoe Teungku akan meunampakkan tingkah laku ureuëng hana seumayang. Muphom jih, yaitu buet maksiet, buet mungkar oleh geutanyoe han akan takeureujakan lé. Ureuëng syik ulôn tuan banmandum nyang Allah muliakan, itulah limong boh tanda dan ciri-ciri umat Muhammad. Pertama, mereka benci terhadap kafir. Yang kedua, mereka saling kasih sayang. Yang ketiga, umat Muhammad na rukuk dan sujud, artinya na sembahyang. Yang keupeuet, umat Muhammad adalah selalu mencari ridha Allah. Yang keulimong, nampak tingkah laku umat Muhammad, yaitu hi ureuëng nyang na sembahyang. Nyoe kheueh mi meutuwah lhée boh pembahasan ulôn tuan malam nyoe. Yang pertama, wajib menuntut ilmu. Karena apabila takeubah menuntut ilmu, itu akan menjadi dosa besar. Yang kedua, umat Muhammad yang kedua, yaitu Rasulullah ketika lahé terjadi tujuh boh mukjizat yang luar biasa. Kemudian yang ketiga, umat Muhammad diberi tanda dan ciri-ciri oleh Allah, yaitu limong boh tanda dan limong boh ciri-ciri. Demikianlah sedikit ilmu yang dapat ulôn tuan sampaikan nibak malam yang sangat mulia raya nyoe. Mudah-mudahan bisa menjadi manfaat, terutama untuk ulôn tuan pribadi, hendak kiranya kepada ureuëng syik ulôn tuan banmandum nyang ka berhadir nibak malam yang sangat mulia raya nyoe. Untuk memberkati acara geutanyoe, sigohlom tawoe, mari geutanyoe beuet jaroe untuk geutanyoe baca doa. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولمن أحسن إلينا ولمن أحب إلينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم أنزل الرحمة والنعمة والسلامة والبركة والمغفرة علينا وعلى والدينا وعلى أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا ولدا صالحا ببركة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا هب لنا ولدا صالحا ببركة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا هب لنا ولدا صالحا ببركة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Hanya sekian dan demikian yang dapat ulôn tuan sampaikan. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.